Yeah, good morning. Canɛ bak mal. Go̱o̱r bä duɔl ma tɔt bɛ lat. Although thilɛ ma der an a kui̱c thi̱n, but bä duɔl ma tɔt bɛ lat. Ruac mɛ lat yɛ wek kä kɔn nɛy diaal. Kɔn nɛy diaal inaath. Cɔal kɔn inaath a puc. But mi ci na wä gua̱th ni kɛ. Te kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn di banɛ thi̱n. Tɛkɛ gaat guiaa, kɛ gaat jɛkä, kɛ gaat bä kuoth kuɔth, kɛ gaat kiir. You know, kɛ nɛy ti kɔŋ ria̱a̱diɛn lɛ liɔm rɛydan dɔ, but kɔn yal kɔn naath. My response dee lar nɛ. Tɛmɛ nɛn kä social media lɔŋ, mi ya yik. Cɛ gui nä kɛ 2018, 2000, kam, 2000, kam, no. Mi ci mi tɔt mi yɛ tuɔɔk. Yɛn ɛ diaal bia jiɛɛn, bia cuɔ̱ŋ against community mi cɔal a Bul. Bia Bul kueth. Ma buɔl mi te kɛl ji̱ bä kueth yɛ. Ko ram mi te kɛl ji̱ mi kueth ciɛ mani, kueth ni jɛ. La wä bia mi̱th kɛ yɛn a wur Bula. La wä cɔl i̱ ram mi gɔaa kä ji̱. Ɛ dämuɔɔr. Bi li jiɛɛn ɛ nyɔk bi ciɛ mani wä kueth. Mana ti ci kueth ni ciɛ mani kueth ni jɛ ram mɔ te kɛl ji̱ mɔ. Ko ciɛ mani ca liŋ ɛ kɛn. Lakin ram liŋ jɛ jɛn wur Bul mɔ. Dee la nɛ dee jiɔ nɛ ciɛ maar. Yɛn duɔth na mi kuɛ gɔɔy Buli. Kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ gɔɔy Bula. Dee nɛy duɔth lat. Kɛ Bul mɛ nɛy ni kä mɔ tekɛ gua̱a̱ mɔ. Ɛ thir. Ɛ thir kɛn rɛy luaak. Luaak mi thilɛ thiɛɛr. Cɛ dee mɛ la luaak. Luaak la̱r kɛ bi rɛy dee tɛ thiɛɛr. Bul kɛ thiɛɛr kiɛ kɛ kɛl rɛy thiɛɛri luaak. So mi guiy yɛ mi dee thir dee wuk. Kɔn nɛy ti ta̱k kɔ ɣɔk rɛy luaak. Wi̱i̱ jiök nɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ bi ɣɔk ca wini. Yɛ tuɔɔk ti ŋuan ko̱ri ti ŋuan jakä tɛr kä kɛmni. Kɛ kui̱ Bula. La marɛ Bul thok. Ɛ kɔn nuɔr kä ŋuan. Bi Bul ku la bi te wä ni go̱lä rɛy nuɔr kä ŋuan. Yɛ bi tuɔɔk ɛ nyɔk this time. Ca Bul bi mat thok ɛ nyɔk. Bi na ruac. Kɔn ji̱ bi ti ɔ ŋäcnɛ gɔy Bula. So unity dan ko nuɔri ɛ kɛl. Tɛkɛ unity nyɔ mɛ dee nɛ mat ko gat gɛkä. Kɛ unity diɔk diɛn la wä kɔn ji̱ ben tiɛw. Unity dan gua̱n dan diɔk ti mar nɛ kɛn. Mɛ ya wä nɛ nɛ nuɔri mɛ ya lo̱k. La wä tɛ duɔth na ti dee kueth. Dee nɛ mat ko gat gɛkä. Ɛ Mol kɛ Jagɛa kɛ Lɔa kɛ Thiaŋ. Guian wä dee nɛ mat. Mi ci thilɛ nɔ bä. A dee nɛ wä nɛ kɔn ji̱ ben tiɛw. 2019 yɔ Bul juɔc raar kä kɛm ma nuɔri diaal. Cɛ rɔ bä nyɔ. Cɛ rɔ bä nyɔ. Ca Bul bä nyɔ lelɛ jiäk a nyɔ nhiam na. This time in a ruac. Ko mi yia Bul ku juɔc raar kä yia Bul lelɛ jiäk thim la wial lɛr kɔn bä. La dee kul wen a nɛ mɛ yi Bul jiɛn i̱ yɛ gɔaa yɛ tɛn a thilɛ luɔ. Bul ya kɔn lät ti gɔw kɛn. Mëëdan kä Sudan mi thilɛ Bul kä Sudan mëëdan. Nɛy di ŋuan yi̱t di ruac walɛ. Ruac na ko̱o̱t te Bul thi̱n te puɔl in thi̱n ni. Cu nɛy di ŋuan di wä kän kä Sudan. Kä puɔl in ɔ. The same puɔl in ɔ. Rɛy kalɛ mëëdan gua̱a̱mɔnä. Rɔmana. Mëë yɛ lia̱a̱pä ni mi cop dhɔk puɔl in ɔ it puɔ̱ny bi gɔaa. A wur Bula. Mëë yɛ lia̱a̱pä ni nɛy te kɔ response. A wur ni Bula. Mëë a la̱r kɛn diaal kuɛth kɛ. Ɛ ŋam thi mistake kä kɔn ɛ diaal ɛ ŋam thi raan. Ba ta̱n rɛy kɔn diaal. Diaal nɛn ɛ Bul thi̱n. Ba i̱ bäni guɔ̱ɔ̱du ba i̱ bi ben yio̱w. Kä mi yio̱w te mal. Lakin mi wä tuut ba i̱ moc wal. Ba dawdu rɛɛt. Ci wur bulä. Ɛŋu la̱t nɛmɛ yɔl ɛ cam kärɔth ɔ? Ɛŋu la̱t nɛ cam kärɔth ɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱r? Ɛŋu ca la̱t nɛ cam kärɔth ɔ? Ca mi raan bi wä nyɔ kueth nyɔ. Cɛ so. Dec lät ɛ mɔ yɔal talimat. Cɛ duŋ community. Cɛ jɛ ila wut wä duël. Yɛn ɛ la dec kɛ talimat dɛ. Diɛ kueth bul diaal. This time cɛ rɔ bä nyɔk. Ca bul bä nyɔk mɔ thok nyɔk. Asa bul lar kɔn di gɔw kɛn alɔŋ. Mi thilɛ maŋga mi maŋga tin mi a yiath piny bul mi dan den te wuni den te kɔn. Te thuk duɔn wi̱i̱ a di gel lɔw. Gel lɔw mi a jebel yiath piny kɛn. Ɛ te yam a paŋ nyɔk yiath piny kɛ lɔw. Kɛ bul ya maŋ kɛ ten ya yiath piny, ca lɔŋ a yiath piny, ca Eden yiath piny. Thuk duel wi̱i̱ yɔal di mi wi̱i̱ wɛn yiath piny nyɔɔtɛ. Maŋ kɛ ten mi ti a thin nɔ tɛmɛ yɛ kɔn nɛy diaal mi ta̱nɛ maŋ kɛ ten nɔ. A yiëë bul piny. Ca kɔn kap piny kɛn gua̱a̱m banɛ cieŋ thi̱n. I̱ duɔl a lär ni ji̱kɛ. Mä thɔɔl i̱ duundu. Bi na mi nɔŋ kulɛ bä wut ro̱o̱ ro̱o̱ te nɛnɛ lɛlɛ. Ba la lua̱k kɛ ni ji̱ jɔk kä duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan. La lua̱k kɛ ni jɔk kä duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan i̱ ci ŋuuri. Thilɛ mi dee mi puɔ̱r ka nä ka la liŋ lɛ cieŋ la puɔ̱r kɛ. Kɔŋ dee ka kɛ mi puɔ̱r kɛ la biɛm kɛ luaak in te ka. Yaŋdɛ la nak kɛ jɛ. Dhɔr i̱ tekɛ kamɛ ba puɔ̱r run. Ama duɔr puri la thɔl kɛ. Mi dam te pur ciën a bi wi̱c jiɛn kɛ purɛ. Ba wä ba luak kɛ ba kak ŋak ba pur. Ca i̱ dee mɛnä yaŋ luaak ram a dɔŋ kä dee kɔak dee bim ni luaak ma ram a dɔŋ kä wa pur kadu. Thilɛ jɛ. Mä ka la tɔ bi ka bi na kuth. Bentiu cɛ gɔaa cɛ te mal. Mal idan kap yɛ thi̱n kɔn ji̱ Bentiu. Kap nɛ thi̱n. Kɔ thimɛ yan a jɛ rɛy ko̱ri ti ti diaal. Yɛ dhul yɛ nɛ kɔn dia suf. Banɛ ŋa̱c ni pi̱w kɛ banɛ ŋa̱c ni kɔn. Ɛ lɔ dee ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛ dee nɛ riɔl bul dee kä kuɛth raan. Rɛy kä mɛ a la̱r kɛn. Yɛn mä kɔn nuɔri mä la ɣöö nɛ tɛkɛ mä lanɛ thok. Yi ran mɛ bi rat kɛ question mä dee na thiec ɣöö nɛ gaarɛ di̱i̱r kɔn diaal dee kɔn te jiɛn kɛnɛ nik. Ɛŋu ni wä ji̱ Gabriel, wä Gabriel Taŋ bɛ wä li̱w wä muny. Bikɛ deet bi wä jiɛn bi wä li̱w wä muny. Kä mi nan jiɛn kɛ la wä jɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Where is Cuɔl Gäkä? Ɛŋu ni nä ca yot? Ri ti diaal ama di nuɛrä. Gat wä yɔn te kamä mɔ. Hal cia di diɛɛr bä kɛ tek diɛn nɛy tɔ kɛ wä nɛnɛ a kɔsä ti bi ja duɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱r thia̱a̱c piny. Bi di̱t ti nyin di̱t bi li̱w kɛ däär. A leŋ. Ɛn ɛ ri kuɛl kueth ti. Ca la lɛr kɛn ɛn kuɛl lɛr ma ya lɛr kɛn. Without kɛn can di cupɛ dhaman ɛmɛ cɔt ɛ thuɔ̱n ɛ walɛ duɔ̱ɔ̱r. Gup biɛl ɛn ɛ kä duɔ̱ɔ̱r lar kɛ ma kan. Ɛ biɛl kɛ ma kan lɔ kä duɔ̱ɔ̱r lar. Ɛn ya lɛr kɛn ca lɛr ŋa̱dun. So ram mi kueth bul. Cɛ gɛ̈k kueth. Ram mi kueth bul. Cɛ bɛ tiw kueth. This time. Ram mi kueth bul. Cɛ nuɔr kueth. Bul kɛ diɛl nuɔrä. Ɛ jɛn lɛ bul. Kɛ riɛm bul. Gat gɛgɛ. So ca bul di kueth ni yɛn lɔw ci ŋuri kun. Bä tɛ lɔw ti wee nɛ nɛ dee bul ɛ tenɛ bul lueekɛ. Ko mɛmɛ ɛ mä bär. Cɛ cieŋ di da̱a̱ piny. Ko talimat ni mɛ ya yuɔr go̱ny ni kɛ wä rɛy lɔkä go̱ny bi liɛw mi mɔnɛ gat lɔkä pany. Kɛ wä rɛy lɔkä. Yal talimat ŋäc ɣöö ciënda. Talimat dee lätdä talimat. We have to respect community. Mëëdan diaal lat kɛ 2019 yɔ bul juɔrar kä kɛm cɛ rɔ bɛ nyɔk. Yɛn ɛ diaal i̱ kɔn ti te kä kɛmni mi wɛ te ram mi juuc yɛn ɛnɛ gaak kɛ gat buli kɛ kɛ dhɔl buli kɛ kɛ män buli wi̱i̱ mɛ da̱k kɛ kɛ nikä. Jiöni jɛ i̱ ber bi ji̱n kä rɔaadu ber bi gak nikä. Cu ja̱ te mi nyɔk rɔɔdɛ nyɔɔn ɛnɛ i̱ bul nyieny kɛ na kä kɛmɛ nɛ kɛ kɛmɛ nɛ kɛ kɛmɛ nɛ. No. Bulɛ dämuɔri kun. Mi te ram te agenda dɛ mi wä gak kɛ bul jɛ wä la jɛn. Cu ja wä la thuk duel. Junubin diaal ba kɔ li̱w ni kɔn kɛn ci na wä wä progress. Ba li̱w ni kɔn kɛn. Mi yic rɔ jɛ can mi wi̱i̱ duel gɔ̱rä kä kɛm. Gɔ̱rä jɛn. Ti ŋu bul. Kuth bul ŋu. Kɛ dɔ̱ŋ ram naŋ duel gɔ̱r bä bul. Ŋa̱c kueth ŋa la kueth riɛl kɔ loc. Ciaŋ loc kɔn ɛ kueth ni puɔ̱n individual. So mi kueth ni PG Machar individual. Aŋu mi dee kulɛ gal lakin mi yi wee jagɛ community. Dee lu dee ŋa nɛn walɛ dee bi raar. Lakin mi kueth ni puɔ̱nydä yɛ mi la kueth ni gɔaa la puɔ̱nydä. Thilɛ mushkila ca dee bɛ raar yɛ ko̱n ɛnɛ thilɛ mushkila mɛ duundä mɛ nhɔk bɛ bä la. The same thing. Mä te mä ku bul community kuɛ generalize bɛ kueth. Cɛ gɔaa. Kä bul buɔl mɛ wä gaa ji̱. La inä nin kɛ. Buɔl mɛ gaa mɛ gaa buɔl mɛ gaa ma la inä nin kɛ. So yu jam a go̱r a thuk bul i̱ ba. Bul a thuk duel kɛl kä nuɔr yɛr kɛ kɔn community. So ba kɛ luɔth ba kɛ respect. Ma ti dunu ma lat ikɛ bul. Mi kɛn dee lar kɛ bul yi duɔl lokä jɛ mɔ cu community cu cɛ gɔaa. So mëë yi tuɔɔk kɛ 2018 kä kɛm, mëë yi tuɔɔk kä kɛm ni diaal cɛ rɔɔd nyɔk. Cu ya nyɔk rɔɔd. Kä bul kueth ko tuɔɔk la tuɔɔk rɔ nɛ ruacni ti lat ni ti. Nɛ post ni ti kua post ti. Bɛ wä cup gua̱c cä yɛ män wä yin a nyin gua̱c cä yɛ ba na cɔl ba bieth no̱o̱ŋ and all those stuff. Cu ja nyɔk rɔɔd. Pass, pass. Enough, enough. Cieŋ nɛ la Nuäri, la South Sudanese. Dee cumɔ guamɔ, kuɛ wä translate kɛ ta̱a̱ guiy mɔ, a lɔcdu. Lakin mɛn cuɔ̱ŋä kä wä nɛnɛ bul, cakɛ dee kueth as a community kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ, ɛ ya ŋa kɛn ŋa ya wä nɛn wuni mi. Dee jälɛ kɛ talimat kɛ kakɛ dee kɛ mac dee thuɔ. Mani ci lɔcdä tɛth, a banɛ jɛ nyɔk kɛ gua̱a̱ bimɔ.